Moyo gukura muchando bwechinda me county ya Kisii nigo ABC yo muteneneri bw'abasubati me county yo inse ya Donya Charity Mission litkolia lero yanyara gusibia chinda ase amateyamo yigotoka ime ya taracha moja ewodi ya Virungu ebunge ya Nyaribari chache nabo igo ime ya Mosora Masige West ebunge ya Bobasi egatia yabali banyorobo nyobo nigo bamwakirambia mono musike Donya nabo igo kumubulia kugendera no moyo yo mulikito Pethuel Machini na mange Unenchiremo yo gukura umuchando bwechinda asibinyiro aime ye county ya Kisii Nigori chukuria rero ABC yo muteneneri bw'abasubati me county ya Kisii Moske Dori Saburi weterikyo kia Donya Charity Mission banyaka bagutara asibinyiro aime ye bunge Nyaribari chache neria ya Bobasi eryo kurwanya chinda ase abamenyi Ukwanekerekyo nigo muteneneri asabisi ya nyakabaga kwanekinga nencheremo yo gukora emchando y'ichinda nabo igo gusira balia bokonyora wainse Samari tankuru kwa happiness office manager office yo Mheshimiwa Donya lero twatarire kinyoro gia taracha tu twacha koromo ngina kiabuso no mugakoye abana ni family yabo babwate chinda litangani tokuraira ni mbia mono asa community health promoters tubata mbia mono aso gwiki information gocha office na office ya Donya tering'oba ngoikerera abantu ase kokora kiase kunyara buna bono rero twanyorero umugakoyo mate na bara basafi sana emechando bali bakubarenda bono bali bakubarenda baise kubapango baise ko menyo mberi yabo buya babasibirie bintu buna rero twaretera marangeti gaigane michi matress to gochichenji erinde biribinde bisibigu bata ngambiri konyara byasibigu bono lyanyarekana bise gochenjigu and next na bagocha ko baba safi next ndoche ngantori gocha koira na gosibichinda nonde bwensi igwete ase chinda chire etoko batebi mori cha utigocha office yo Mheshimiwa Donya nkonyarere ngokorere erinde to kore binte biga birwororo ntotaketi kocha konyora mambi na mambiende nandi bikoteke birororo egati yechiamate kurwase onsemo ya taracha wane gutokeme yebunge Nyaribari chache county ya Kisii nabo yokurase nsemo ya Mosora ime ya Bobasi nigo bahiranire buya aso Moske Donya Dori Saburi asegetambukire kiga na kuburia agendere kubakonya botambe na balia boigo babwatuko nibuno kwo biyamono na biyamono Donya na motuko boigo amina no asabagani baminto mwacha abanyagitari mwachetenga kindi mugatakonya marakabere na raya ikire gusenkarenga nasaba bekona ende buna batebire nga mama Donya amangino lyo tobo ko doto ande twaigure buya sana ndo che baikire siko bwana abanyagitari abanyasaba lende amina omongina Donya toto tuagosabire amangana gukora na maja oyongi tioni omongina Buharisi no manyete kwa sababu we bado uko huko chini. Wacha Mungu akubariki na kutende mema. Kuna baadhi ya wengine kichichini mwetu wanaohitaji msaada, bado wanaohitaji, lakini kwa sababu haujapata hiyo report, tunaomba Mungu atusaidie kwa kila jambo, tuendelee kupanua mipaka mpaka tuwafikie wote wanaohitaji msaada. Unapotambe abantu bagoteba obokorira simwanya abantu nobokorira somonene nabono nigo ekyombe gya Donya Charity Mission yesokire erigo konya abantu abo bwate amakongo ase county ya Kisii nabono mnalitsukuria rero nigo bayesokire asinsemo ime county ya Kisii na okonya abantu bwate n'umuchando bwechinda bunenchiremo yo kwa Rusia osasobobe eri kubareta sarabu reporteria Ensoko TV kurase kinyoro kiga kya Mosora ebunge ne ya Bobasi county ya Kisii nchenguru kwa Pethuel Machini.